nyuj zaj ntsuab thiab Tsheej Muas nyob Nas Yeeb tus dawb lawm. Saib seb nrau li cas, zaj ntsuab txawj kub heev. Saib seb nrau li cas lawm. Nroo nqi zaub lawm. Nrau li cas kuj rau peb saib Saib seb tus twg yog tus yeej lawm. Nrau xwb xwb. Zaj ntsuab yeej ntxias tsov no, zaj ntsuab na txawj ntxias os, nws ntxias kom cov nyo cov muab qhov qwb rau nws os. Nej saib ne, ne. Zaj ntsuab yeej, zaj ntsuab mas nws lam txuj niag niag kom cov muab qhov qwb rau nws no, ntse tshaj plaws zaj ntsuab no. Saib seb puas rov qab nrau li cas cov phooj cov ywg. Yeej kiag li no lawm. Sawv daws mas cia siab lawm. Saib seb puas nrau li cas lawm. Seb puas rov qab nrau, nrau mas xyov tes tus twg tseem yeej lawm. Tom ntej nws tsis pub hnia. Nws tsis pub hnia ko las. Zaj ntsuab no mas nws yeej siv lub maib ua txuj hnia cov kom cov muab qhov qwb rau nws os, nws mam npau. Rov qab nrau mas xyov tes. Ntshai kiag lawm, tsis kam nrau.